Palungguh, Palungguh Ida Betara. Iya. Minakadi ngelingin, minakadi linggih Palungguh Cokor Ida Betara. Terus. Inggih mamitan lugra, mamitan lugra titiang Hyang, Hyang. Titiang pinaka damuh druéné kalintang tambet ayat sembah pangubakti ring sapapatah Cokor Déwa. Apa dari gampang, eh? Ledang sami mangkin. Tedun, tedun maring kanang alas, sinapak maring kanang pertiwi. Matodia, matodia, Palungguh Cokor Déwa majeng ring damuh druéné makasinami. Lamakané sida ngamolihang minakadi karahajengan karahayunan salantang duh kauripan. Durus, durus. Medal, medal. Maring kanang kahyangan. Manjing, manjing maring kanang pertiwi kayu. Inggih, inggih. Ratu Betara. Nunas lugra, nunas lugra damuh Ratu rauh tangkil ring ajeng Ratu, ledang, ledang Ratu. Tedun sampun kapendak antuk kukus menyan, meja gau kukus makasami arum-arum Ratu, durus, durus Ratu, medal Ratu. Inggih, inggih, Ratu, arum, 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 Ratu nampak sidi. Singgih. Cingak, toh dia minakadi titiang damuh druéné kalintang tambet ayat sembah pangubakti ring linggih. Aduh, Cokor. Titiang nunas lugra, nunas pangampura. Aduh, aning titiang purun minakadi napak tangkil ring satu ajeng Cokor. Inggih mamitang lugra, mamitang lugra titiang Ratu, Ratu Betara. Niki damuh kaulan Paduka Betara, rauh tangkil kastiti bakti ngaturang sembah pangubakti ring linggih Ratu. Titiang Ratu micayang karahayuan, micayang panugrahan. Adi mangkin titiang nunas minakadi wali nugrahan Cokor I Déwa. Ledang-ledang icén minakadi sedangin pasupati. Lamakané sauripanta. Rakryan makasebat. Sida lakar. panugrahan. Ohum seru nanaku ki bendésa Gunung Kawi. Nugraha titiang ojah aditya puja. Tarimanta sembah, tarimanta sembah pungani kelawan Sri Hyang Hyang. Cening, cening bendésa Gunung Kawi anak i déwa. Sembah i déwa suba trima manira, asapunika kadi. Wus dara kena kadeling sojar sira ki bendésa lawan sira Hyang Betara. Kaya mangké hana sepakon sira Hyang Hyanging Betara. Abot. Kakening piah paran ikanang jagat pejeng himulun di prayan wekaken ikanang saluar. Nah, ané jani melahang lima minakadi panugrahan manira. Panugrahan ulun atan anu aneh. Mangaran pustaka sastra pingit siung mas kinaraka. Ané jani manira mocang ngara panugrahan sané mawasta sastra pingit siung mas. Apaan? Ni siung mas sanglarakan ikanang panugrahan Panca Durga wenang katulak dening pustaka sastra siung mas. Apa né siung mas nglarang ané manang Panca Durga wenang. Lukat antuk pena sastra emas punika. Inggih. Yén yukti mabena sekadi. Ya, ya. Ané mangkin titiang ngunut minakadi paican sempurna. Ané mangkin dulur melinggih melinggih. Usang mangkana wiprayi mula dalungguh marikanang katukusan. Yéning asapunika katitel pawecanan angan Betara, turut, turut, turut mangkin malungguh, malungguh Ida Betara. Inggih, minakadi ngélingin, minakadi linggih palungguh Cokor Ida Betara. Turut, turut, Ratu. Arum, arum, Ratu. Ida Betara sané maprayangan Ida riki. Arum, arum, Ratu napak titi durus durus mriki, Ratu, Ratu Betara taler parencang. Para kangen Ida Betara makasami durus ngluhur, ngluhur dumun iring Ida Betara malinggih, durus, durus malinggih, malinggih, malinggih mangkin. Ya, pojok pun sih emek main. Pojok. Awegang titiang jero bendésa. Santukan Ida Betara sampun mapica wara nugraha ring sikian Ratu. Mangkin sapunapi? Wah! Siung Mas begitu. Eh, Nyai, Nyai Siung Mas anaké buka Déwa. Wani-wani begitu. Ngawé rup murup maring kandang jagat Péjeng kaya mangké. Saja, wanén saja Déwa ngrugina jagat Péjeng. Sing kenyanyang lah. Nyén ané arepin Nyai buka jani. Sing Nyai nawang yén ané bakal arepin Déwa anaké buka jani. Eh, Siung Mas. Né jani tonton, tonton ana kawisésan Ki Bendésa Gunung Kawi tansah. Nah, ané jani tantosang. Kéngkén, kéngkén penadian, kéngkén kawisésan Bendésa Gunung Kawi pang Nyai nawang. Yén yukti mabener mawisésa begitu menangi dan liak pada kadang jagat nusa. Yan saja I Déwa sakti mawisésa nglarang ané madan Panca Durga di jagat nusa. Arep nanging kalawan siaku Bendésa Gunung Kawi kaya. Nih, lawan Bendésa Gunung Kawi nyén kakandang cai. Paman Petruh. Iya. Bang sing tajak saya Baskara Dipati. Apan sida mapikolih tel. Panugrahan Ida Hyang Pramesti Guru. Betul. Ané akan sida ngangasorake dening kawisésan kaisi umat bangsa. Nuja lontar sastra siumas. Patut kaditél pawacanan Ratu. Mangkin sapunapi? Ngiring mangkin. Mamargi. Bala waduk. Ngadeg, ngadeg, makasami, bala waduk. Bangun, bangun di pantai né. Ya, pantai né. Siaga, siaga, cai. Lah, main, cai. Kipak, au, kipak édéng amoy. Onyo semoni jelék-jelék. Jago makerua kelawan Wira Yudhistira. Nah, Paman, jadi palekan. Puri di apa ke sira rakyat no patih. Di Bendésa Gunung Kawi Dansa. Inggih. Sawiréh Ratu pinaka pangabih linggih riki ring Péjéng. Mangkin punapi durus mamargi. Titiang ngiring kadi pamargan Palungguh Cokor Ratu. Ayo, sama margi ke sira rakyat Bendésa Gunung Kawi Dansa. Sikiru. Parekane tut, ada apa tut? Main, main, ngiring, ngiring kita.